Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persad Santokhi buta a di mau u wan lon yonku sëmbë di tei lei a di organisasi de kai SAO, nöö a buta di starterspakket a de mau hën de kai taa wooko lai di de musu bigi u du di wooko u de. A disi a u wani kaa di soni aki pasa, di de sëmbë aki tei lei u du wooko a Gas, Water en Sanitair, de kai ën GAWASA, ku Textielbewerking hën de kai taa Mei Koosu. President Santokhi tja ko a fesi taa a bunu taa a de ten aki u ta heepi sëmbë u lei soni wooko ku mau wooko a di praktijk. Sö a tja ko a fesi. A dei daka di pasa u baka aki, nöö dii daka longi u lanti wookoman u wan lon ministeri tei paati a wan training. De kisi lei aba di migratiebeleid, unfa u seeka migratiebeleid soni a di köndë aki sö. Di ministeri u oto köndë soni, Buitenlandse Zaken u Saanan, a wooko makandii ku wan oto köndë orga, nöö sö de seeka soni u di training aki sö na sö gaan lanti ë piki köndë. Di orga de kai Jongerenwelzijn, a dei daka di pasa u baka, nöö dii daka longi de hoi san de kai wan online informatiebeurs, hën de kai taa a internet di beurs aki hoi. A di informatiebeurs aki nöö yonku sëmbë ku de mama ku de tata bi sa kisi informatie aba de opleiding ku cursussen, trainingen di dë a Saanan u tei. Sö tu ondernemerschap da yonku sëmbë ku ibiwan sëmbë a di köndë aki. Dii daka longi di beurs aki hoi, èn 29 daka u juli nöö de tapa di beurs aki succesvol. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.